Lhasam pa kipa hi. Khun mite jouse Christmas chibai kahin pe. Ikikhop dan jong kidang in dan 11 som hitan. Hithei chana phat jong hi in del in tin. Tukah a kakipana tah chu hi chapter in tin 20 verse kahin sim doh ding um in tin. Chang kilhen ngai u te, Pathen thu theng. Vetan, nungah khat gai in chapa khat ahin ding ahi. Ama chu amin Emmanuel kiti ding ahi. Chang 12 na chu sim tauvin. Matthew bung 28 chang 20. Chule keima nang henga kapeh thu jouse abonchan natouvin kahiuvin. Chule veuvin, vannoi leiset kichai ni geiyin keiman nangho kaumpi jing nauve, ati. Pathen thu theng kisimdoh, neipan chan chung cheh doh phatthei boh hen. Pathen henga taona nei te. I tin akipan ahi, Emmanuel. Nuten asim kit nau chu ahile, Greek origin, Greek lam a kona kijih ahi, akilen a Epsilon, Greek pao a Epsilon kiti ho, akiman jin Emmanuel, E A B C D E pao Emmanuel. Ahinla adoi chu, God with us. Hijing ahi. Pathen in eiumpi uve, ti chu. Emmanuel kiti Old Testament a pa ahi, tina ahi. Hebrew pao ahin. Hebrew pao a alphabet masapen chu ayin ahi. I kiti pa ho. Translation bol hon, translator hon, a I pa chu Emmanuel a asoh ahi. Chuchu akhatna, thukhatna hung hin tin. Anina, Christmas ajo a, keima tahsan isei chu ipi jeh a isei ham. Arian kiti pa, houbung lamkai pu chu. Pathen in Pathen hina lamto sei ding tia nasatah a stress abol ahi. Ahinla Bible a kona ve ahile, adeh in Alexander, Bishop Alexander chun, chuti ponte, fully man, Pathen chamkim, mihem chamkim ahi, tin ahin sei. Hiche khopi masapen jong chu Constantinople a Constantine kiti lengpa chun ana kon kichenna sung tauvin, hiche jeh hin Christmas kiti hi ajon kasei uvin, 336 lama Rome a Christian ho chu ahi. Ajeh chu ipi ham, nungah khensel Mary sunga peng Pontius Pilate khut a genthei hesoh thopa. Hiche genthei hesoh thopa, mihem sunga hung peng chun, nangma chu itobang nahi ham nahet chet e. Nathu genthei jong aman a test ahi tan. Lazar athi a chun Martha le Mary chun, Pakai, nang tah a chun thi lou ding a. Ama jong chu vou jang na chu Jesu kap tai, the saddest verse in the Bible. Hung sut lou. Jesu kap tai, in the Mihem ahi. Mihem a hung peng ahi jeh chun, hiche lai a kon chun, a Pathen hina keu chu louvin, a mihem hina. Nang le kei i het chet ahi, tunia hi. Missionary masapen ahina, i seidoh diu, i tolom, lamkai in gonpi toh, lhona jong chu, hung hi than tin. Hiche chu Apostle Creed hung doh dan ahi. Tuni diu Emmanuel kiti hi loupi mong mong thupi khat ahi. Lamkai ho chun, tukum Christmas a ipi ilhen ding ham, kasei salsal nge. Pakai in eiumpi jing uva isohcha chu. Houna tong jong 2700 lam thi ta. Doctor jong 700 lam hiche COVID in eipui mang uva. Langkhat a, lam tah tah a hao jong eichom lou, avai jong eichom lou, eitong nauva. Pakai eiumpi teng le, ichan hi pha lou. Ga dim dep ta. Lo ja kui yang ko lo. Chia got lo le na. Na lo. Chutobang a chun 4 December 1857 kum a chun Glasgow khopi a, England khopi a, mihem khat, medical doctor, akhut jong pumpi toh kidel jeh a loi, loi kho um ta. Ama jong malaria in 30 times aboh a sohcha. Ahung thi phat a 1873 kum a South Africa mun a, Namibia mun a, aha, alungchang hi Namibia a avui uva. David, Doctor David Livingstone kitipa hi, hiche student ho lah a ana sei. Inati ham itobang a nom chu. Medical doctor khat hi a, nang nakhut la chat thei talou, nakeng la chat thei talou, namel la mel hi talou. Iti pon nasohchat ham tia hiti che chang. Emmanuel Pathen in eiumpi jeh a, nalah uva ding gihthei kahi, ahin ti. Tuni jong sopi Christian Church a mite ho, kho le veng tin ihe uve, thusoh lasoh, ikhosung dinmun ho jong ihe uve. Koi a kichonpeh ngam um talou, akichibai ngam lou um talou, um talou. Ahivanga hatchungnung Pathen in tunia eimel mukhomsah jal un. Hallelujah, loupina Pathen chang hen lang. Pakai Emmanuel Pathen chun adei chu ipi ham? Matthew bung 28 chang 20 a khun, kathupeh chengse nung, athupeh chu ipi ham? Nangho vannoi gol thempel a che ding lang, hiche kipana thupha Pa, Acha chule Lhagao Theng in koi la tahsan chan baptize bol ti. Hiche chutah chule keiman nangho kaumpi ding nahi ve, ati. Bol masa ding aum ahi, houbung mite ho. Tunia isei ding u min, Pakai in eiumpi ve. Hebrai pasal khat min ahi. Emmanuel kiti hi Bible a thum vei aume. Nana vet nom uva ahile, Isaiah bung 7 chang 14. Isaiah bung 8 chang 8. Matthew bung 1 chang 23 sung, thum vei le le Bible a hin Emmanuel ti akiphah ahi. Hiche hin, eiho min kisah toh, Kuki namjem, khankho toh eiho namjem tobanga kisah ahi, ei tunia isei ahi. Amasanga sagup a upa John jong chu amu, imu chu le, ache khom hon. Elizabeth ga hin nao anei le, tu kipah uva che uva le, get hin nia cha min sah le, le ti. Hitobanga Pathen in aumpi jeh un, Zechariah min mama in sao le ti jeh un. Ahivang Zechariah Pakai akihou a, amu chu, amu. amin John, Lord of Israel. Pakai Israel Pathen min joh chu put ding ahi, tia lekha hin cholin sutmin ama pao theilou, sei theilou chu. Ajeh a, api, amin John ahi sa. Chetoh kilhon a thum pao ahi ti mu. Eiho, Kuki lam chon ajong. Khankho itol nau hin thil dang itol aumin hiche chu. Pi le pu toh ikitol tha. Pasal ni ahile pasal le alen jo pa chu apa, pa chu alo ding. Aneo jo pa chun anu pa sopi te ang khat chu alo tai ti chu ahi le. Cha kona chu koi te hi vang ti kihet sin ni. Hijong kapu Seije Thangneo, Seije Henkhomu, kei Thangneo, Silpi Sua, kei chu khat a kamina kona chu kei jing. Hiti dan chu ahi jeh, eiho lam chu. Ahivang tunia sei diu chu. Pakai in kum 700 masanga amin lim jong ana koi ahi jeh, tunia Pathen Emmanuel eiumpi pau hi avel loupina Pathen chang hen lang. Hiche Pathen in houbung mite eiumpi u ahi. Amin jong hi Hebrai mite ho hin Pathen in asol ji pou. Mose jong chun hammu lah a Pakai meibong a amu chun, Pakai, napu napate Pathen kahi nati hi kamite neidoh teng le, namin ipi ham neiseipeh in ti adong chang tan. Keima kahi, I am that I am. Keima chu keima kahi jeng e. Aum a chu kahi jeng e. Thuphon lama, bung 1 chang 10, chang 8 na lam, Alpha le Omega. Abul le aneh Pathen chu kahi jeng e. Hiche aum a um jeh a chu vannoi leiset um ahi jeng e. Aum a um jeh a chu nang le kei hin ahi jeng e. Pakai khopi lui jong ahi mai ahi jeng. Hiche hin Hebrai te hin Tetragrammaton ti hi asei, Tetragrammaton iti chu ipi ham? Pathen min akisei ngai pon ti chu ama. Hijeh hin Jehovah kou ti hin, abang le Yahweh ati hin, a Yahweh jih teng jongle Y capital kijih na, HWH asuh teng le, cheng li le le a chu akoi le. Tuni hin a background le cha la lu tin hin. Hiche hin Ahaz lenggam vaipo, Judah lengpa Ahaz. Ahin sepoy a aum e, Syria leng Rezin le Israel leng asopite, Pekah lengpa, Israel lengpa Pekah le Rezin Syria lengpa hi Judah gamsung hi divided ahi tah jeh chun noichimit tei ding atiu, alung adong in Assyria kithopi anei ahile, Pakai, O lengpa, nang jong hi katum nahi e. Assyria bel hin keima jong neibel in, nagona hi melchihna khat jong napen tapeh, ati. Melchihna vang kadei poi, in Ahaz chun asei. Ahi, in Pakai asei chu ipi ham? Hiche dinmun a nungah khat hung kai intin chapa khat hin ding. Hiche chu Immanuel asei ding ahi, ti chu ahi tah ahi. Hiche Immanuel chu koi ham, itepna lui khang a chun Second King 18 a Hezekiah lengpa apu David banga chondihna, chonphatna, Pathen gintah mipa hite tin themmo nasei in, abana Matthew vang hin hiche tah a themgao Isaiah bung 7 chang 12 na kisei hi, hiche tunia pilpa hi, ti asei tahen. I koma um Pathen inei lou, aloupi e, ani nan lou kate. Hitobang Pathen inei kha le, mi vangpha, mi hampha. Semtilna chun mihem chu ipi dinga sem ham, mi gup sung thil ijakai chu um hen, lei chunga le van chunga um hen, ti aumsa soh pen. Ajona mi chu ve chim dinga chun, ani sagi hi asoi. Nilhah jingkah in akivoppi in. Ahi jeh tin chu adam tauve, nilhah seh a che le nin akihoupi in ti chu ahi. Abang kit a hiche a Pathen amite ngailu a umpi jing ti chu. Semtil a kon chun akhat na in kimu. Ani ngai amite a konin. Hiche mi Pathen hin Emmanuel chu mite a da kon hi je ti kichen tah in kimupi. Psalm number 139 chang 1 le chang 2 na. Chuteng le chang 16. Pakai, nang nei khochen in nei hechen tan ahi. Ka dingdoh pen in, ka tongthim pen in, ka imut pen in. Ka natoh pen in, ka lungthim pen in, nang nei hechen mong mong jeng tan. Hitobang eihechen lou Pathen inei kha jal un, loupina Pathen chang hen lang. Akichat nei u ham ti eina lamkai ho, iga kisei pi. Kichat vang poi, ti chu. Khatheilou lungsunga chenna Korinth khatna bung 6 chang 19. Pathen Lhagao chenna in chu nahet u ham eitiu chu. Apply kibol lungsunga maicham kisei toh. Aloupi in, akidang mong mong in ahi jeh. Pathen eipui dan ho. Hiche Pathen Emmanuel hin eipui jal uva. Inatoh ho jong vang lou chu. KCC Samson jong houbung labu tua soipa inei pau hi. In tah tah uvin. In chunga ngol hi. Ipi dinga keima ti chun. Ka lunghel ma ka ka an ka mo ka. Ama an ko la. Jot lou ding kahi tia. Kipe lou a. Tuna houbung mite jong 22 a itobang hung lhung hen lang, variant dang dang hung soh jong le, icheu jong Pakai eipao hi, eisupil pouve tia ikimat lha ma le, kiching tup pouve ti. Sanitizer ti jong, mask ti jong bol tin, injection ti jong le, kitao tao le la hung toh khang kon khat, ajam ti nin kam chung chung, injection ti cha ti. Hiti ho, ti. Itahsa ti tai tai ti nei lang ta nin jam jam le, ichi ni. Achi thei lou hin na, lau jo, Pakai a, ikipe ko, lut ding jo, nga ja, ahi ji. Nine Caliphs kiti pa Muslim Caliphs chun Cairo khopi a kum ko jen houin na kha e. Ei, tuan Christian mang tante ati. Houin kha ho chu Pathen ni khat achi a ahi. In ja a chun insung maicham na sem. Ken khat ka kha chu Cairo khopi houin in bang ta ati ma hung le ati. Chuti chun Pathen eiumpi pa ven kingai jo te. Eiumpi pa ven kingai kha lou chule. Kaumpi ve eiti pa ve. Aumpi. Solomon lengpa jong Proverb 10,000 aseiyin, la jong 1000 la abolin, ani seh le jong, bong 30 ni khat na le, lhacha 4000 le, kelcha 100 angai, lente, ahun imu. Ahivang Thilpa Roma bung 1 chang 18 lama, hiche jouse hi, ithi jong panna bei hi, ti tah chu. Ihao jong panna bei hi, ipi jeh ham. hi alungset lai a, akithanem lai chun, Pakai in chihna gei peh pon, haona jong pe ta, minthanna jong pe ta. Pakai hetchet phatna chu chan chu pha ahi. Job in jong ven, Job in jong ati pha ho ahin sei. Pathen hin bang na behseh nei mu pha lou tai, ahin ti dan ahi. Aloi ho hin ati, ati le. Jep abol, abol. Hi chu Pathen nei mu pha lou chu ahin ti ta. Bung 20 Job nana vet nom uva ahile, kidang kasa mong mong le. Bung 37 chang 23 la. Pasal nei le kino chu. Na kong kigan lam ti ning lam nei don pumin. Leiset khongbul kaphut til lai a chu nang hoiya na um ham sei, ati a. Tuipi, twikhanglen a kinong lai. Banga pho thim a. Chiti pho thim a na bol thei ding ham ti nom ham. Vah in nom nei na da, na vah ding um poi. Avah a khu koi ham. Sei ti. Pakai hetchet. Pakai a kona jammang thei hilou ka. Pathen nei ngailut ho hi dia ma hi ho hi ni te ho. Tuni phat hi. Avan gal kona hin da lei mi hin kineosah in nang na ti hin hung thi, ahung pen nen den ti tin tang thu hin. Johnson kipa na kipa bung 3 chang 16 le sim doh pi in lamkai pi. Hiche toh kilhon a chu John lekhathot khatna bung 3 chang 16 khu sim tin leu chun, aban jong a hin sei kit ta chu. John lekhathot, First John chapter 3, verse 16. Ama nei ngailut jeh uva hung ta le eiho ipi bol ding ham? I ngailutnau phulou ding. I sopite diuva hinnau pe diu ahi ti. Koiham vannoi leiset a aum den ding koima poi. Hung in dia ngaito in. Pakai kou jiu hitin, ma thei don in. Pakai kipana hiche chu ahi. Chronicle thot khatna bung 7 chang 12 a khun Pakai kipa mong mong a hou in ti a tao chu. Ahi chu. Ka ngai teitei ding ti, ti jeng. John in, i kom uva um jing dinga ama hi kitep ahi. He promised. He promised to us. Ama kitep a chu, eiho kitep a chu, ama akitep a. Ka thu nanit uva, ka sei nangai uva, ka dan thu nanit uva ahile, na dalha peh kate ti. Amasa ipi ham, Pathen koma chu, chutile ama koma. First, seek first the kingdom of God. Alenggam le chonphatna chu hol un, chuteng le Pakai in naumpi ding ahi. Matthew bung 6 chang 33. Hebrai bung 13 chang 5 a hin ipi asei ham? Nangho chun hol in, kaihol peh in nadalha in peh in. Christmas a nikho hin, Upa Paul in, three wise men eisei peh. Ken William Barclay a kona fourth wise man la sei. Christa pen hi fourth wise man. Artaban kiti pa hi thilpeh thum, sum mantam kichoi achi. Agaho, agahung lel le le jeng, ajon pen cross le a Pakai achi chu agahung hi. Ahile chu chu amu le vet lai tah chun vana konin kum 30 tobang ahon chu. In chunga song chu hung tang lha, Artaban, William Barclay, le sung hi, Bible ho a hung hung thei. Ahin sep ding hin, ahin sep ta, asei, athi ding gon cha chu, Matthew bung 25, chang 42, 45, chang 45. Aneopen abolna jong chu kei neibol ahi. Ti chu ahin lhamon in, lhamon pen kichang lou ahi. I secretary pu khatvei la chun article khat chun kipana thupha hung khang ding Christian hung ti. Tunia pelpa ahin na pi nang le kei ji hi aman nungjui tu le hung khang ta Pakai le bang na tong dingin vana kipa man sang tei dingin i hinkho mun tau ti. Seikhel ngai pu tin seikhel ti lo kham ni chan chim chim lo pau te bu ta pen. Amen.